Hallelujah. Ngicela ngicela nje uzokhawuleza sifundele nje uverse 28. Hallelujah. Chapter 14 verse 28 incwadi yesibili kaSamuel. Verse 28 isihloko sithi ukubuya kuka-Abisalomu. Verse 28 U-Abhisalomu wahlala eYerusalem iminyaka emibini, akabubona ubuso bokumkani. Verse 29 U-Abhisalomu wathumela kuYowabhi ukuba amthumele kukumkani, akavuma ukuza kuye. Wabuya wathumela okwesibini, akavuma ukuza. Verse 30 Wathi kubakhonzi bakhe, Khangelani intsimi kaYowabhi ingakweyam, unerhasi khona, yiyani niyitshise ngomlilo. Bayitshisa ke abakhonzi bakaAbhisalom intsimi ngomlilo. Verse 31 Wesuka uYowabhi waya kuAbhisalom, wathi kuye, Yini na ukuba abakhonzi bakho bayitshise ngomlilo intsimi yam? Verse 32 Wathi uAbhisalom kuYowabhi, Uyabona, ndithumele kuwe ndisithi, Yiza apha, ndikuthume, ndikuthumele kukumkani. Uye kuthi, Ndibuyiselweni na eGushuri? Bekundilungele kanye ukuba ndibe ndisekhona. Kaloku mandibubone ubuso bokumkani. Ukuba ndinetyala, makasele ndibulala. Verse 33 Waya ke uYowabhi kukumkani, wamxelela. Wambiza uAbhisalom, waya kukumkani, waqubutha kuye ngobuso emhlabeni phambi kokumkani. Ukumkani wamanga ke uAbhisalom. Amen. Cela sivale amehlo. Baba nalizwi lamazwi akho nanamhlanje Nkosi yami emini nje Baba egameni lenkosi sincede ngalo egameni likaJesu. Thixo wethu onamandla phinda Nkosi yami ube nguThixo nanamhlanje egameni likaYesu waseNazaretha sihluthise ngezwi lakho ke Nkosi in the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mandiziswe kwenkosi. Alibonge igama lenkosi. Abisalomu uhleli iminyaka emibini eJerusalem engabona ubuso benkosi. Yabuhlungu lento kuAbhisalom ukuba angakwazi ukubonana nenkosi. Alibonge igama lenkosi. Yamthukuthezela lento ehleli for 2 years engakwazi ukuyibona inkosi. Ubuza umbuzo bani uthi ningithathele ntoni eGeshuri? Kana ndizukwazi ukubonana nenkosi. Alibonge igama lenkosi. Mandiziswe kwenkosi. Haleluya. Haleluya. Apha sivu Abhisalom efuna ukubonana nenkosi ngoba kuyenza isithukuthezi ungakwazi ukufika endaweni ofuna ukufika kuyo. Andibona igama lenkosi. Akho nto ehlukumeza njengentoba uthi ufuna ukumbona umntu wakho ungakwazi ukumbona. Kodwa uAbhisalom ufuna ukubonana nenkosi. Kodwa uvalelwa ngabantu, uvalelwa yimeko, uvalelwa zizimo zokuba angakwazi ukuyibona inkosi. Alibonge igama lenkosi. Hleli for 2 years engakwazi ukumbona uyise. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Akho nto ebuhlungu njengento ubani ube sendlini kaThixo kodwa ungakwazi ukubonana noThixo. Alibonge igama lenkosi. Ziyenziwa zonke izinto kuyagidwa nawe uyagida kodwa ukwazi ubonana noThixo. Alibonge igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi kwaziswa owesifazana phambi koYesu. Mamela eziswa ngoba ebanjwe enhlontini awayeyenzile. Kodwa xa eziswa khona ababemzisa babecinga uba bayamhlaza, kanti bamzisa kwindawo erayithi, kanti bamzisa phambi kwenkosi, ngoba uThixo unecebo ngempilo yomntu ngabo. Halibonga igama lenkosi. Haleluya. Halibonga igama lenkosi. Bazisa umntu ohlukumezekileyo phambi kwenkosi. Ngoba imeko yalo mama wabanjwa kuye yamhlukumeza, ngoba wayengazazi uyakuyaphi nehlazo lakhe. Alibona igama lenkosi, kodwa phakathi ehlazweni lamthatha ihlazo lakhe layitransport yokuya phambi kwenkosi. Alibona igama lenkosi. Imeko yakho khawuyithathe ibe yitransport yokufikisa phambi koThixo. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Kuthiwa oDaniyeli ngenye imini abazange bamnqula uThixo waseBhabheli. Alibonga igama lenkosi. Kwenza iyelenqe le nto yokubana aba bazalwane ake senze eyona nto ezawubangela uba bangamkhonzi uThixo wabo, kodwa akho Thixo bambi ozawuphinda ukhonzwe apha eBhabheli. Alibonga igama lenkosi. Bazixelela into yobana bazumnqula uThixo waseBhabheli, kodwa bafuna unqula uThixo ophilayo. Alibonga igama lenkosi. Kwafika amadoda koDaniyeli bathi uthi ukumkani uba nithe anakhonza lo uThixo walapha eBhabheli, nizawufakwa emhadini wengonyama. Alibonga igama lenkosi. Kuthiwa bahlala beyimamela imeko, kodwa badicide into yobana thina asizukudla even ukudla kukakumkani ngenxa yento yobana sifuna ukunqula uThixo wethu. Bangapha abantu namhlanje abafuna ukunqula uThixo ngendlela esisimanga, abafuna ukuhamba ngamandla kaThixo. Alibonga igama lenkosi. Kuthiwa aba bazalwane bahlala bamkhonza uThixo wabo, baviwa bethandaza. Alibonga igama lenkosi. Bathi bangathandaza benqula uThixo wabo, bokulandwa besemthandazweni. Alibonga igama lenkosi. Kuthiwa balanda baziswa phambi kwenkosi. Alibonga igama lenkosi. Mandiziswe kuwe nkosi. Haleluya. Kuthiwa sebefikile lapho kwathiwa kumkani ubusowuthethile uba othe akaqubuda kwesi sithixo sakho uphoswe emathini. Alibonga igama lenkosi. Kuthiwa baphoswa emhadini wengwenyama. Kodwa eyona nto endihlungisayo apha, ngexesha kuthethwa le nto, uDaniel was not there. Alibonga igama lenkosi. Wayengekho uDaniel. Naxa abanye bepersecute uDaniel akakho. Alibonga igama lenkosi. Kodwa xa sekufika ixesha lentobana bafakwe emadini wengonyama, akusafakwa bona abo bathathu, sekufakwa uDaniel yena yedwa. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Haleluya. Ivuka umkani ngakusasa. Kuthiwa zangalala ukumkani ubusuku bonke. Ndiyaqonda uba kwavuka umthandazo oya kuThixo kaDaniyeli. Amen. Alibonge igama lenkosi. Wangabikho umthandazo oya kuDagoni. Kodwa kwavuka umthandazo oya kuThixo kaDaniyeli. Amen. Alibonge igama lenkosi. Kuthiwa xa efika uDaniyeli emadini wafika ingonyama zikhona zilambile. Kodwa uThixo walenza ivumba langavakala ezingonyameni. Alibonge igama lenkosi. Kodwa phakathi ezingonyameni wafika wahlala nazo. Ukumkani ngexesha uDaniyeli ehleli nazo, ukumkani yena usengxakini, uya intercede ubusuku bonke. Kwathi kungasa wabaleka wakhwaza esekude, wathi Daniyeli mkhonzi woThixo ophilayo. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ebuninzini bamaxesha ingangabonakali le nto yakho efemelini yakho, kodwa izihlobo nezalamane zakho ziyayibona. Ngoba xa sekufuneke ukunqula uThixo uyabonwa. Alibonge igama lenkosi. Singasuka apha sibheke kwindawo esinqula kuzo, kodwa sifika sahluke. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Ulimkhonzi woThixo ophilayo. Amen. uThixo wakho akathi uThixo wam, uthi uThixo wakho makakusindise ezingonyameni. Halibonge igama lenkosi. Mandiziswe kuwe nkosi. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Bake bathatha uYesu bemthatha entabeni yomthandazo. Xa bemthatha kanti bamsa phambi kokumkani. Xa bemsa phambi kokumkani abayazi basekukhona another king ekhona azawuhlalela ityala likaYesu. Alibonge igama lenkosi. Uthi uPilati into awayenzayo wazihlamba izandla zakhe ngoba engabonanga sono kulo mntu. Kodwa le ngxaki yakho isengakuthathi kusephambi kwenkosi. You just wanna allow it into yokubana ikuse. Abanye bethu ingxaki esikuzo ziyasomeleza. Azathi ohlabelelayo liyawaqinisa amadolo ethu igama lakho. Ngoba kuyenzeka uba kusomelezwa amadolo. Alibonge igama lenkosi, kodwa le meko yakho yi-allow ikuzise phambi kwenkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Ngoba yonke into eziswa phambi kwenkosi ayifika ife khona. Kodwa kuvuka into enamandla. Alibonge igama lenkosi uthi uMalaki zizise zonke izishumi endlini yobuncwane ukuze kungasweleki into. Ngoba yonke into eziswa phambi kwenkosi ifika ibe namandla. Yonke into eziswa phambi kwenkosi ifika ivuke, ebifile iyavuka ngoba iziswe phambi kwenkosi. Halibonge igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mangiziswe kuwe Nkosi. Alibonge igama lenkosi. Izolo bengisithi ePoison Park. Wena mama okwazi ukuba umntwana umphathe. It is a privilege yoba umphathe. Ngoba bakhona abantu banesibeleko kodwa abakwazanga ukubaphatha abantwana. Alibonge igama lenkosi. Kodwa impazamo eyenziwa ngabazali babantwana bathatha abantwana bangabasi kulo mntu obanikeza abantwana. Bathatha abantwana babasa kootata babantwana. Balibelwa kukhona umuntu ongapha kotata womntwana ozise lo mntwana emhlabeni. Alibonge igama lenkosi. Bendisithi kizolo bomama thatha nabantwana benu nibadedicatele kuloo nto ninikileyo because our God is a consuming fire. NguThixo okwazi ukusustaina lo mntwana. NguThixo okwazi ukumthatha lo mntwana amfikise kwidestiny ngoba umthatha wena umsa kutata wakhe. Kodwa kukhona uThixo efanele uthathe lo mntwana umdedicatele kuwo. Mandisiswe kwenkosi. Ndithi ndacelwa enkosini. Ndakuba ndiceliwe enkosini ndithe ndisakufika umama esandibamba ngesandla. Wathetha amazwi phezu kwam. Kubalulekile uthetha amazwi phezu kwalo mntwana. Kodwa ungawathetha amazwi esiqalekiso, uthetha amazwi okuphila. Uthetha ifuture yalo mntwana engekakhuli. Ngoba ngomso kusasa into aza kuyenza lo mntwana uzawuba yile nto othe uyiyo. Alibonge igama lenkosi. Ndathatha ndasiwa enkosini. Xa ndifika enkosini ndayile nto inkosi efuna uba ndibe yiyo. Hallelujah. Mandiziswe kwenkosi. Haleluya. Jesu. Alibonge igama lenkosi. Ngoba xa ufika phambi kwenkosi uThixo into ayibonayo ubona ufana nomntu obona ilitye ledayimani. Ubona into enevelu kodwa engekakhuli. Alibonge igama lenkosi. Mandiziswe kwenkosi. Alibonge igama lenkosi. Akunandaba uba lo mntwana uze kanjani. Akunandaba noba uwaza ngerape. Akunandaba noba lo mntwana ebeyi-reject kwifemeli yakho. Kodwa thatha lo mntwana umdedicate enkosini. Mandiziswe kwenkosi. Abazali bale ndawo esihlala kuyo bayabuza mamncaphayini otancaphayini nenza kanjani. But the secret kukuthatha umntwana umbuyisele enkosini. Alibonge igama lenkosi ngoba xa sefika enkosini uba yile nto inkosi ekudinga uba abe yiyo. Alibonge igama lenkosi. Mandiziswe kwenkosi. Haleluya. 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 Uthi uYesu kubafundi bakhe hambani niye emzaneni xa nifika khona nofumana iesile nilikhulule obuzayo uba nilisaphi nithi liyafuneka enkosini. Mamela unomsebenzi wakho xa sowufika enkosini. Ukhona umsebenzi wakho ongakhuphisani namntu xa sowufika enkosini. Yabona apha endlini kaThixo baninzi abantu abakhuphisana nawe. Baninzi abahlabelela njengawe. Baninzi abahlabelela ngaphezu nawe. Baninzi abanxiba njengawe. Baninzi abanxiba ngaphezu kwakho ngoba kuyakhushiswana. Kodwa xa sowufika enkosini you find your identity. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Obuzayo nithi liyafuneka enkosini. Alibonge igama lenkosi. Akunandaba unganxila uzenze zonke izinto. Ungawuthengisa ngomzimba wakho uzenze zonke izinto. Akunandaba ungayenza igambling ngempilo yakho kodwa uyafuneka enkosini. Alibonge igama lenkosi. Imixokelelwana uSathana akubophe ngayo kodwa uyafuneka enkosini. Alibonge igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Thincwadi yabagwebi bayizalisa indlu ababingeleli nokumkani babizana bonke bathi nanku umsitho. Alibonke igama lenkosi ngoba uThixo utshaba lwethu linikezele kuthi. Alibonke igama lenkosi. Ngelo xesha babebebambe uSamsoni, lithi izwi lenkosi bathi iwayini sanganyuka ibheke entloko, bathi khanimbize uSamsoni azohlekisa. Ngexesha bafuna ukuhlekisa ngaye, balibele kudibene onke amakhosi omhlaba, kanti kukhona inkosi efikayo engaphezu kwawonke amakhosi. Alibonge igama lenkosi. Kuthiwa wathi esiza baqalisa ukuhleka. Ndoda kaThixo yabe yona i-intercedile. Ithe Nkosi ngenxa yamehlo abo mabini. Sometimes zikhona izinto ekudingeka usitsale phambi koThixo ezizawubangela uba lo mntwana wakho abe yile nto ofuna uba beyiyo, ezizawubangela lo mzi wakho ube yile ube kule ndawo ofuna uba ube kuwo, ezizobangela imfundo yalo mntwana ibe ifike kule ndawo. Kodwa jonga izinto ongazitsala ongamtsalela zona uThixo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Kuthiwa wafika uSamson amakhosi onke ehleka, athi angahleka kanti uThixo akasahleki. Alibonge igama lenkosi. Ekuhlekeni kwabo kanti kuzingqumbo kaThixo, abakwazanga ukusifunda izinto zikaThixo. Libe lithe izwi lenkosi, zigqaleni iindlela zam. Ingxaki yabo bagqala iconstitution yabo bengagqalanga iindlela zikaThixo. Alibonge igama lenkosi. Mandiziswe kwenkosi. Haleluya. Kuthiwa wazibamba iphilasi wabuya nazo, ngoba yindoda ekwazi ukuthetha noThixo, indoda ibikwazi ukuzisa phambi koThixo, indoda ibinefeyila zayo phambi koThixo. Kodwa xa seyifika phambi koThixo, isima phambi koThixo, ibiyazi i-authority yayo phambi koThixo, ibizazi uba xa ndithe ndama ngale ndlela ndamxelela uba ndiyile nto, kodwa uThixo eberesponda. Alibonge igama lenkosi. Mandiziswe kwenkosi. Haleluya, haleluya. Alibonge igama lenkosi. Mandiziswe kwenkosi. Khawuthathe le ngxaki yakho ibe yiyo ekuzisayo. Kudala uthandaza ngayo, but allow it into yoba nibe khwela kuyo ibe yi-transport yokusa phambi kwenkosi. Alibonge igama lenkosi, ngoba xa sowufika phambi kwenkosi, lithi izwi lenkosi, intombi eyadibana noYesu equleni kuthiwa yayilahla phantsi imiphanda ngoba idibene nenkosi yamakhosi. Alibonge igama lenkosi, ngoba xa sesifika phambi kwakhe siyalibala uba siyangena koeda, siyangena koTruworths, siyalibala ne-makeup esiyifakile ngoba sifike phambi kwakhe. Alibonge igama lenkosi. Mandiziswe kwenkosi. Eyona nto esifuna ukuyiyela phambi kwakho Nkosi, sifuna ufika siyilahle i-identity yasemhlabeni. Sifuna ukulibala uba singonyana bonantsi neentombi zonantsi, ngoba xa sesifika kuwo sinikeza the real identity. Alibonge igama lenkosi. Amajoni xa efika kuYesu eyombamba athi afuna uYesu waseNazaretha. Alibonge igama lenkosi. Wachaza the real identity esithi ndinguye lo endinguye. Alibonge igama lenkosi, ngoba xa ufike phambi kwakhe ubomi bakhe abuye bufane nakuqala. Wathi angazichaza babuye umva balibele uba basithunywe ngukumkani uba sizobamba uYesu. But le ndoda esifika phambi kwayo ichaza the real identity, ithi ndinguye, ndinguye. Alibonge igama lenkosi. In him we find our identity, in him we find our strength. Into ebangela uphelwe ngamandla ukafiki kuye. Alibonge igama lenkosi. Into ebangela ugive up ekulo mzokuwo, it is because awumnikanga indawo yakhe. Alibonge igama lenkosi. Mandiziswe kuwe Nkosi. Haleluya. Ngoba xa ndithe ndaziswa phambi kwakhe kunezinto endizifumanayo. Alibonge igama lenkosi. Xa ndithe ndafika phambi kwakhe ayabuya amandla. Xa ndithe ndafika phambi kwakhe kukhona izinto ebezilahlekile kodwa ziyabuyiswa. Alibonge igama lenkosi. Uthi uThamara ngenye imini ereyishwa ngubrother wakhe, uthi ke mna ndiyakuyaphi nehlazo lami. Mamela, kukhona ihlazo lakho, kodwa xa sowufika nalo phambi kwankosi yonke into iyasombululeka. Uyawuyaphi nehlazo lakho, ukhona ungaphakathi. Alibonge igama lenkosi. Abanye balahleka besekwayeni, ingxaki yabo balahleke bengaphakathi. Alibonge igama lenkosi. Abanye oomama balahleka bengoomama bomthandazo, balahleka kulesine. Alibonge igama lenkosi, kodwa balahleka bengaphakathi. Alibonge igama lenkosi. Oh, haleluya, haleluya. Mandiziswe kwenkosi, anginandaba uba ndiwe kangaphi, kodwa ndizawubuya ndivuke. Kodwa meko yam yokuwa ndiyaqala undise phambi kwenkosi. Akunandaba abazalwane bazondihleka indlela endiwe ngayo, kodwa ndiyaqala ubundise. Halibonga igama lenkosi, haleluya. Ngoba sometimes sihleka nalapho angafuneka sihleke khona. Sibahleka bewile abazalwane, sibahleka belimele, asiyazi nendlela abalimele ngayo, kodwa just allow imeko yakhe ikuse phambi kwenkosi. Halibonga igama lenkosi, haleluya, haleluya. Kuthiwa kwazisa uYesu etempileni, bamzise endaweni erayithi, ngoba itempile noYesu zizinto ezihlanganayo. Bamzisa kanye kule ndawo eyiyo. Alibonke igama lenkosi. Oh, haleluya. Kuthiwa yazala indlu. Alibonke igama lenkosi. Ngexesha izele ngayo indlu, kuthiwa bekukhona indoda ngaphandle esixekweni eye yafunyanwa yiflu, umzimba wonke wafa. Kodwa ekufeni komzimba kuthiwa kwaba khona indoda eyingqondo xa kufika indlu igcwele. Sometimes sifika phambi kwenkosi, sifika singazazi uba sikufanele uba simaphi. Sometimes sifika sekugcwele, sebekhona abangaphambili. Alibonke igama lenkosi. Kodwa khangela indawo apho ungamfumana khona. Halibona igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Alibonga igama lenkosi. Thini kuphinto, yabona kule ndawo omfumana omva kuyo, ithi make sure awusuki kuyo. Alibonga igama lenkosi. Yambona umfundisi uMahlathi. Mfundisi uMahlathi indoda yangasemva, ngoba kulapho uThixo amva khona. Akafuni ukohlukana nayo leya ndawo, ngoba yindawo amva khona uThixo. Halibonga igama lenkosi. Phaa kwam endlini ndinendawo ngo-3 o'clock endifika ndime, endivuka ndime kuyo, ngoba kulapho endimva khona. Noba imeko noba ndibuthathaka, kodwa xa ndithe ndema kuleya ndawo ayabuya amandla. Mandiziswe kwenkosi. Haleluya, mandiziswe kwenkosi. Haleluya, haleluya. Sithi xa singena ezimekweni singafuni nomntu ozawusisa kuye, sisuka sibe nenkani zokusiwa kuye. Alibonke igama lenkosi. Uyambona umntu xa sele efudukile, ethuthile, akasufuni noba umbuyisele kulaa ndlu athuthe kuyo, ngoba ingxaki yakhe wazi izinto zalo mzi. Alibonke igama lenkosi. Kodwa uthi uThixo, go back to Egypt. Alibonke igama lenkosi. Uthi ndiyakwazi Moses ukhulele khona, but go back to Egypt. Kukhona izinto ekufuneka uzirectifyile e-Egypt, kukhona izinto ekufuneka uzivezile e-Egypt ezingakhange zivele usekhona. Alibonke igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Mandiziswe kwenkosi. Haleluya. Ngoba xa sesifika khona siyazilibala uba singobani. Xa sifika phambi kwakhe sifika silibale konke. Sithi inkosi, ngelinye ilanga usathane ukuyasihlaba kule ndawo. Sinezikazi zendawo esivela kuzo, sinendawo, sinezikazi apho usathane afika silimaza khona. Kodwa into ebangela uba sithi sisiwe kuye, kulapho sifika khona sibe ngabantwana. We are toddlers xa sesifika phambi kwakhe. Umntana omncinci uthi noba isilonda besesiphola, kodwa uba ngaba kufika umalume wakhe okanye umakazi wakhe obengekho the time of the incident, noba sesipholile, kodwa ufika sikhombe. Alibonke igama lenkosi. In other words, uthi lo mntwana ngenye imini ndikhe ndalimala kule ndawo. Alibonke igama lenkosi. Bangapha abazalwane abakwazi ufika bame phambi kwenkosi bathi, inkosi, ndikhe ndalimala kule ndawo. Mandiziswe kwenkosi. Haleluya, haleluya. Omama, thatha nabantwana benu. Ebaphindisela kulo muntu ebeninikile. Ngoba uThixo abanye abapha abantwana uba babaphathe, abanye abavimba uba bangakwazi ukubaphatha. I-reason for that, uThixo ujonga i-future yalo mntwana zamzisa, abone uba lo mntwana noba ndingamzisa lo mntwana uzawubulaleka from at the zero age, aphile impilo yokubulaleka njengo-Enoch. Alibonga igama lenkosi. Enoch waphila impilo yokubulaleka for the rest of his life until inkosi yamthabathela kuye, ethi inkosi akazange akubona ukufa. Alibonga igama lenkosi, ngoba wahlangana nenkosi, kukhona into eyamzisa phambi kwenkosi. Alibonga igama lenkosi. Negama wayethiwe lona lalisithi phila ngokucela. Alibonga igama lenkosi. Lo mntwana kwakuthiwa uyaba yibhega for the rest of his life. Alibonga igama lenkosi. Kodwa mandiziswe kwenkosi. Xa ndithe ndaziswa, it doesn't matter ubukuziswa kwam lihlazo endithe ndalenza, kodwa ukuziswa kwam ndiya mandazi uba kukhona apha endizawukhululeka khona, khona izinto ezizakubuyiswa. Cela siphakame sime ngenyawo. Oh, haleluya! Mandiziswe kwenkosi. Alibonke igama lenkosi. Haleluya! Ukusiswa kwakho, abanye bethu imeko yabazisa begula. Alibonke igama lenkosi. Kwanyanzeleka uba i-pride yabo ife. Alibonke igama lenkosi. Athathe i-transport entobana ndizilibale uba ndiyintombi kanantsika, kodwa ukufa, ngoba umzimba ukufa kutyhutyhwatyhutyhe umzimba, yandi-alawa le nto uba ndikhwele kule transport yokugula kwam, yokuphela kwamandla, indithathe indisi ndingenise kwelabobosi, ngoba phakathi kwelabobosi kunoThixo. Alibonke igama lenkosi. Just allow imeko yakho ibe yiyo ekuzisayo. Alibonke igama lenkosi. Uncedo lwakho lusendlini kaThixo, uncedo lwakho lusezandleni zenkosi. Alibonke igama lenkosi. Ukubuya kwezinto zakho kusesandleni senkosi. Alibonke igama lenkosi. Haleluya! Cela nje uvala amehlo akho, phakamisa isandla sakho.